السلام عليكم ورحمة الله مرحبا بكم على قناتكم لو فرونسي افيك بروف شرف الدين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا درس جديد من دروس اللغة الفرنسية الخاص بالسادس ابتدائي. الدرس ديال اليوم ديالنا كيتمحور حول لو سوبجونكتيف دي فيرب دو بروميير جروب، يعني غنشوفو كيفاش نديرو لا كونجيغيزون ديال ولا إمتى كنديرو الكونجيغيزون ديال دي فيرب دو بروميير جروب. لي فيرب دو بروميير جروب كيما كتعرفو كيساليو ب او ار، ولكن اتونسيون كاين لو فيرب ا لي كيسالي ب او ار ولكن ماشي ديال بروميير جروب. الوغ نبداو بهاد لوبسيرفاسيون ديال هاد لا فراز. غادي نلاحظو نشوفو إمتى درنا فين هما لي فيرب ديال سوبجونكتيف وفين هما لي فيرب وإمتى درناهم هادو لي فيرب ديال سوبجونكتيف. قبل من هادشي ما تنساوش الاشتراك والإعجاب بالقناة. Alors, il faut que vous portiez les lunettes si vous ne voulez pas fatiguer vos yeux. Pour cela, il est indispensable que vous consultiez un médecin ophtalmologue. يعني il faut que يعني من الواجب أنك دير لي لونيت، يعني نظاظر si vous ne voulez pas fatiguer vos yeux، لأن إلا ما بغيتيش تخلي عينيك يتصابوا بلا فاتيغ يعني بالعياء. pour cela لأجل هذا il est indispensable يعني من المفروض que vous consultiez أنك تمشي تشوف un médecin ophtalmologue، يعني الطبيب ديال العينين. الوغ نشوفو دابا فين هما لي فيرب. لي فيرب هنايا عندنا بورتيي، هنايا كونسولتيي لي كي سون كونجوغي في لو سوبجونكتيف. كاين بورتيي كونسولتيي كونسولتيي اي بورتيي. الوغ إمتى درنا هاد لو فيرب او سوبجونكتيف؟ من بعد هاد ليكسبرسيون il faut que اللي كتعني لوبليغاسيون، يعني شي حاجة واجبة. حتى هنايا إمتى درنا هاد لو فيرب او سوبجونكتيف؟ من بعد هاد ليكسبرسيون il est indispensable اللي كتعني شي حاجة واجبة مفروضة نيسيسير. دونك هنايا لو فيرب porter et consulter sont conjugués au subjonctif. Alors les verbes du premier groupe conjugués au subjonctif sont précédés de que. دائما هاد les verbes ديال subjonctif كيكون قبل منهم que. Après des verbes من بعد les verbes ديال l'obligation، يعني ديال الفرض ديال شي حاجة ملزمة، ديال les verbes ديال sentiment، ولا des verbes ديال volonté ديال الإرادة، ولا les verbes ديال souhait ديال التمني. Il se termine par يعني هاد لو فيرب ديال premier groupe كيساليو ب e في je، في tu كيساليو ب es، في il elle singulier كيساليو ب e، في nous كنديرو ions، في vous كنديرو iez، وفي il elle au pluriel كنديرو ent. مثلا exemple le verbe chercher كنقولو que je cherche e à la fin، que tu cherches es à la fin، qu'elle il qu'il cherche e à la fin. Donc هنا e هنا es هنا e. Que nous cherchions، que vous cherchiez، شوفوا هنايا la terminaison ديال l'imparfait. Que nous cherchions، que vous cherchiez ions iez. هنايا في nous هنا في vous. هنا qu'il cherche كنديرو ent qu'il cherche في le pluriel. Donc هادو les verbes qui sont conjugués في subjonctif. alors شفنا إمتى كنديروهم؟ من بعد que، من بعد اللي كيجيو من بعد les verbes يعني كيكونوا précédés de que après des verbes ديال الفرض ديال الإحساس ديال la volonté ديال souhait، donc ديال l'obligation ديال sentiment ديال volonté ديال le souhait. مثلا هنايا نقولوا il est nécessaire que vous reposiez un peu. هنا علاش درنا reposer au subjonctif؟ لأن قبل منها il est nécessaire l'expression ديال l'obligation. هنايا il faut que tu cesses de fumer. علاش درنا cesse هنا au subjonctif؟
لأن من بعدها il faut que كاينة l'expression de l'obligation il faut que tu cesses. Le verbe cesser ES. Je souhaite que nous terminions avant l'heure. Alors علاش هنايا درنا subjonctif لأنه قبل منها que وكاين le verbe de souhait يعني verbe ديال تمني je souhaite. On veut que vous restiez avec nous. Alors restier هنايا علاش هنايا في subjonctif لأنه من قبل منه كاين que كاين un verbe de volonté. On veut. On aime que tu lèves la voix. هنايا lève هنا au subjonctif علاش لأن قبل منه que وكاين هنا قبل منه كاين un verbe de sentiment. On aime que tu lèves la voix. Il faut que nous travaillions. Alors هنايا travaillions علاش كاينة subjonctif لأن قبل منها que وكاينة il faut l'expression ديال l'obligation. Ils veulent que je continue avec eux. هنايا le verbe continue علاش au subjonctif لأن من قبل منه كاين que وكاين le verbe ديال la volonté. Ils veulent que je continue avec eux. Alors هنايا خصناش نديرو اس خصنا نديرو غير eux عفوا. Ils veulent que je continue avec eux. Alors nous avons peur que vous gâchiez la soirée. Nous avons peur que vous gâchiez la soirée. Gâcher, il est au subjonctif, verbe au subjonctif, علاش؟ لأن قبل منه que وكاين كاين un verbe de كاين un mot de sentiment, expression de sentiment. Nous avons peur. Donc هنايا كنديرو le subjonctif. إذا شفنا جميع الحالات اللي كنديرو فيها le verbe du premier groupe au subjonctif. إذا كاين دائما خصنا نشوفو لا كاين que ونشوفو لا كاين les expressions ديال l'obligation ديال la volonté ولا sentiment ولا le souhait من بعد كنديرو le subjonctif. وما نساوش les terminaisons. في je كنديرو e. في tu كنديرو es. في il elle e. في nous ions. vous iez. وفي il au pluriel كنديرو ent. إذا إلى هنا ينتهي هذا الفيديو. ما تنسوش الاشتراك في القناة.